Truck wow. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Apa kabar kalian? Semoga kalian dalam keadaan sehat selalu ya. Mudahkan rezekinya, dimudahkan semua urusannya. Oke. Bentar deh, gua baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Oke, di video kali ini gua mau bikin video pure sound knalpot CLD C7 kalau di Jupiter MX ya, tapi cuma silencernya doang ini, juga ini knalpot ori ya, bukan KW kalau leherannya iya KW Purbalingga, RCB Purbalingga. Oke, di sini pokoknya buat kalian yang belum subscribe ya subscribe, yang belum like ayo like, yang mau komen silahkan. Oke. Pokoknya enjoy the view deh, pokoknya dengerin aja suaranya gimana, suara CL di C7 kalau dipakai di Jupiter MX 177cc. Tapi ini sebenarnya sih buat motor yang 200-an lah kalau nggak salah, 150 ke atas lah. Ini yang di Vario yang Sigilang loh, yang pink itu. Cuma kan kemarin lagi crash, lagi dibenerin. Nah, aku mau coba pakai silencernya doang. Oke, pokoknya enjoy the view ya. Buat kalian jangan lupa like, comment, subscribe-nya. Di sini aku gak bakalan banyak ngoceh ya. Pokoknya nikmatin aja perjalanannya dan dengerin suaranya. Ini aku mau ke bengkel ya, cuman jalannya agak muter. Aduh, kemana sih pak? Gak pakai sen juga, aduh. Cuman jalannya agak muter ke sini biar agak jauh sedikit. Oke. Kurang enak ya, soalnya si dia pakai yang ori jadi agak nahan-nahan gini atasannya, nggak lepas.
udah mau sampai bengkel. Jadi video sampai sini dulu ya. Semoga udah cukup durasinya. Oke, jangan lupa buat kalian buat subscribe. Oke. Terima kasih yang sudah menonton. Kita sambung di next video. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.